Тӗп хула 550 ҫул тултарнине халалласа Шупашкарти мӗнпур шкулта акци иртрӗ. Пӗрремӗшӗнчен пуҫласа 11-мӗш классенче вӗренекенсем таран хулапа ҫыхӑннӑ сочинени-эссе ҫырчӗҫ. Акцие пӗрремӗш гимназире вӗренекенсем те хастар хутшӑнчӗҫ. Сочинени ҫырма 1100 ытла ача кӑмӑл тунӑ. Вӗренекенсен виҫӗ темӑран пӗрне суйласа илмелле пулчӗ. Вӗсем, Шупашкар ачалӑх хули, Шупашкар пуласлӑх куҫӗпе тата чӗрене ҫывӑх вырӑнсем. Ӗҫе калӑплама кӗҫӗн классене 45, пиллӗк саккӑрмӗш классене 60, аслӑ классене 90 минут уйӑрчӗҫ. Нумаях пулмасть пирӗн гимназире патриот, патриотлӑх уроксем иртрӗҫ. Эпир унта хамӑрӑн шкул, хамӑрӑн шкул пирки, хамӑрӑн хула пирки, хамӑрӑн тӑван хула пирки калаҫрӑмӑр. Пирӗн Шупашкар историйӗ питӗ хаклӑ, питӗ пуян, питӗ кӑсӑклӑ. Эпир уншӑн питӗ мухтанатпӑр, питӗ савӑнатпӑр. Эпӗ шутлатӑп, ҫак акци питӗ кирлӗ, мӗншӗн тесен пирӗн историне пӗлмелле. Сочиненисене паллӑсем лартса хакламаҫҫӗ, чи лайӑх ӗҫсене ятарлӑ комисси суйласа илӗ. Авторсене дипломсем парса чыслӗҫ. Финала кашни шкултан тӑхӑршар ӗҫ тӑратӗҫ. Хула шайӗнчи конкурс ҫӗнтерӳҫисене вара хаклӑ парнесем кӗтеҫҫӗ. Виҫҫӗмӗш вырӑншӑн Чулхулана экскурсие кайма путевка, иккӗмӗш вырӑн хуҫи «Жемчужина Чувашии» лагерьте пӗр смена канӗ. Ҫӗнтерӳҫӗ «Орленок» ача-пӑча центрне кайӗ. Конкурс пӗтӗмлетӗвӗ тӑрӑх сочиненисен пуххине хатӗрлӗҫ. Ӗҫсене «Халӑх шкулӗ» журналта, «Чебоксарские новости», «Советская Чувашия» хаҫатсенче пичетлӗҫ. Ҫавӑн пекех радиокӑларӑмсем хатӗрлӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Семен Антонов.